Аргъау Качи куста сӕрди. Еу устур толдзӕ бӕласи буни бадтӕнцӕ сӕрдтӕ: арс, берӕгъ, робас ӕма узун. Сирдти хестӕр арс сӕ фӕрсуй: «Гьӕ, зӕгъайтӕ мин, ка уи ци куста сӕрди? Кӕми адтайтӕ, ци фӕййидтайтӕ?» Берӕгъ райдӕдта: «Ӕз синхаг бӕститӕбӕл ӕрзилдтӕн, мӕ фуртти хӕццӕ цауӕн кодтон, фал нӕхе тар гъӕди хузӕн ба некӕми ес. Цауӕн кодтан гье уотемӕй, зумӕги мӕтӕ мӕмӕ нӕййес». Арс берӕгъмӕ зулун каст бакодта, фал неци сдзурдта. «Ду ба, робас, кӕми адтӕ?» – фӕрсуй арс. Ӕз дӕр гъӕдтӕ ӕма будурти хуаллагагор зилдтӕн. Кӕркитӕ дӕр рабӕрӕг кӕнинӕ, хийнӕхудт бакодта робас. Мадта ӕз дӕр мӕ бӕдӕлтти хӕццӕ миститӕбӕл цауӕн кодтон, райдӕдта узун дзорун. Нӕхецӕн зумӕгмӕ цӕттӕ кодтан гъӕддаг, рӕзӕ, сор кӕрдӕг. Удта дзоруй арс: Ӕз дӕр зумӕгмӕ цӕттӕ дӕн, сӕрди зилдтӕн бӕлӕстӕбӕл, гага нӕмгутӕ ка дӕттуй, уӕхӕн къотӕртӕбӕл. Гъӕддаг мудӕй дӕр мӕхе хуарз фӕууидтон. Зумӕги ба мӕ хуккоми балӕсдзӕнӕн ӕма уоми фунӕй кӕндзӕнӕн. Толдзӕ бӕласӕ игъуста сирдтӕмӕ ӕма сагъӕс кодта: Нур дессагӕн робас ӕма берӕгъ ба зумӕг ци хуӕрдзӕнцӕ? Ма уой туххӕн ба дууӕ ӕмбесонди: Робас ӕ фуни дӕр кӕркитӕ уинуй. Сӕрдӕ мулдзуг дӕр ӕвӕрӕнтӕ кӕнуй зумӕгмӕ хецӕн.